Selah, lu tengah hari bentet. Bocah tulus hati nih nggak ada yang bangun gua. Nggak ada harga dirinya banget gua jadi RT. Ah, mau baik lah, mau berak gua. Lu, Kali siang malam orang gak pernah sepi, sambil berjalan-jalan melihat pemandangan. Berak si Begron. Woi, bangun. Sia lu, gua tidur kagak ada yang bangunin. Sia kagak balik-balik lu, gua ditinggal sendirian. Bukan yang nggak mau balik teh, lu kan tahu. Uset, badan gua pada sakit banget dah. Ya, gua numpang berak ya. Udah sono. Ya, udah. Berak apa lahiran lu? Ganggu aja. Lu mau tidur. Ngantuk kan gua. Aduh. Kan enak nih, udah lega nih, Bu. Buset, si Bloon, dia tidur lagi, ah, gua baik lah. Aduh, si Mukron ada kagak di rumah ya? Gue pengen ke rumahnya, ntar kagak ada, ntar gue domelin. Si Kibol ada kali di rumah ya, Kibol ya? Gue samper dulu si Kibol dah. Oh, ini mah yang tadi cewek dia nih. Halo, Mas. Hah? Oh, iya, ntar saya ke tempat ke situ dah. Model jago kan ya? Ada nih T-Rex mah. Ya, ya. Ya, ntar saya ke situ dah. Ya, bentar. Ya, waalaikumsalam. Gol! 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 Apaan sih lu? Anterin yuk. Mana? Masih Mukron lagi. Kita bikin KTP lagi. Ah, lu aja sono sendiri, gua mau Lu cari mau mana? ayam. Koris. Ini si T-Rex lu mau lu jual. Alhamdulillah jing laku juga. Iya nih. Mau cari T-Rex di Poris. Lumayan. Buat AO. Lu kagak bisa nih jadinya. Iya, nggak bisa, gua mau cari ini T-Rex di Poris. Si Adi ada kagak ya, Adi ya? Oh, ada dia. Tadi barusan lewat sini. Iya. Iya, di rumahnya dia tadi habis beli Berisik. saus. Dadah lah, gua ke rumah si Adi dulu ya. Iya, sono. Bagi-bagi tuh hasil duitnya. Ya, duit gua, bego. RT yang mana lu? Balik lah gua. Balik mulu, sini lah kita ngopi. Ntar aja lah. Ayo. Masa lalu, biarlah masa lalu. Jangan kau ungkit, jangan tinggalkan aku masa lalu. Sungguh hatiku tetap Woi, cemburu. Edi. Aduh, lu ngapain? Anterin gua yuk. Mana? Ke rumah si Mukron dulu. Ayo anterin gua. Lu ngapain sih ke rumah si Mukron mulu? Demen lu sama si Mukron? Ah, si PA. Enggak nih mau bikin KTP gua udah 2 hari gua. Balik sono kagak ada RT-nya. Kemarin si Jagger kagak digebugin. Ada si RT ngurusin dah kagak jadi lagi gua masih Kibol. Ayo, ayo, sekarang berangkat temenin gua cepet. Ayo, yuk, masuk pakai sendal. Aduh, udah panas, nggak punya HP, nggak ada kopi lagi. Aduh, jadi kopi dulu dah bentar. Bita, woi. RT, RT. Tadi ada. Ada. Ya pulang. Baru datang. Tadi habis gua tegur ya. Oh, iya, iya. Dia belum mau pulang. Makasih, makasih. Alhamdulillah bikin KTP juga gua. Kemarin gua nunggu 2 hari. Assalamualaikum. Yuk. Assalamualaikum. Ron. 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 Oh, waalaikumsalam. Ada apa ini? Aduh, nih, kan kemarin gua janji mau ke sini lagi teh. mau Ayo, bikin duduk, KTP. duduk, duduk, Ya. duduk. Duduk dulu, duduk dulu. Aduh. Mana nih gua nih kursinya dah. Emang ada apa ini? Nah, kemarin kan gua pengen bikin KTP teh, sekali gua bikin motor teh. Aduh. Aduh. Itu kopi air putih teh. Belum beli kopi gua. Air panas ini make gula. Lah si gila. Tapi nggak ada rasanya. Air gula jadinya itu mah. Au, air gula kemanisan diabetes tambah gede lu. Amit-amit. Mantep dah rasanya. Buset. Seruputnya. Lu mau nyobain? Boleh, boleh. Nih. Coba gula, kopi gula. Air gula. Mulutnya bau cupang. Diabetes lu minum juga. Lu tawarin, Teh. Udah Teh, cepet Teh. Ini gua dari kemarin nungguin 2 hari Teh bikin KTP. Udah nih ngopi dulu tuh. Ih. Kopi ini Air gula. Kemarin lu nanyain kopi. Cepet. Udah, ngopi dulu apa? Udah Teh, ah ngopi mulu. Cepetan bikinin. Ya udah KTP. Lu KTP mulu ya, bentar. Ngapain dia? Tuh, KTP lu udah jadi. Apa sih? Iya, Teh. Muka gua, Nah, tanggal iya. lahir gua, data gua. Lu hebat, Teh. Set, gua mau orang sini hafal semua, nggak ada make data-data, langsung gua cetak. Gua Belajar baba. sama RT gua mah tenang, langsung beres. Bangga gua punya RT kayak lu. Wes, makasih deh, Teh. Iya. Dah ya, makasih ya. Yuk. Aduh, si bego. Tuh kan emang begini nih warga gua mah nih. Datang doang, assalamualaikum, pulang mau kagak, emang setan. Ah, gua masuk dah. Baik, Gar. Gar. Bangun, Gar. Udah siang, woi. Bangun. Lu, John. Lah iya, ini gua. Duduk-duduk. Set. Ya, pulang. Lu dari mana aja emang? Lah gua mah dari kampung nih, gua bawa oleh-oleh buat lu nih. Lu nggak kelihatan lu. Buset. Nih oleh-oleh lu coba dulu dah tuh. Gua kasih sama gua aja dulu ya. Yaudah, kasih. Iya, slow. Kopi. Tenang aja. Iya, kopi. Ya, orang-orang pada kemana nih? Sepi amat rumahnya. Gua pulang, gua temuin si Jager aja lah. Weh, nggak ada kopi lagi gua. Nggak ada kopi. Gimana lu? Gua minum cupang nih, air cupang aja nih. Lah, air cupang. Enak tolong, gua sering minum, ada butuh airnya. Lah buset, gua dikasih air Minum, cupang. Kak. Coba. Lah ini bergerak-gerak. Ada lucunya nih. Buset. Enggak, lu lagi aman banget. Lu gimana sih? Gua orang jauh ini kesini-sini buat lu doang. Udah lu nggak usah minum udah sini aja. Nggak Ada usah apa emang minum ini? lu. Gua tadi nyari lu di kontrakan, lu nya nggak ada. Gua udah nggak ngontrak, Jam. Gua diusir gua. Ya, buset deh. Bayar-bayar gua kontrakan nggak punya kerjaan. Nah makanya lu kerja nyari duit kayak gua. Makanya gua tinggal di mari lagi kerja, ijazah gua aja SD kerja. Jadi anak-anak pada kemana ini? Ah, tadi gua bocah mau pada kemari. Oh, tadi mau gua ngeliat si Kibol sih mau COD. Apa tadi ayam gua misal jago. COD ayam. Bocah udah gila itu. Ya, emang dia mah. Lu kayak suksesan ini sekarang kelihatannya. Lah, iya. Enggak benar. Lah iya gua mah usaha nyampe rambut gua pada keriting ini. Iya, rambut lu kayak gua ini. Lah buset gua disamain sama lu. Lu mah pengangguran. Lu Gua mah usaha apa emang? usaha ada Sombong lah amat pokoknya lu. mah. Lu nggak boleh tahu. Apa tuh? Ah udah, nggak usah lah, nggak usah beritahu nih. Gua mau balik nih ya. Udah jam berapa Ngajak-ngajak nih? gua. Iya, nanti dah santai lu mah teman gua ini kan. Ya udah, iya sip Udah ya, dah. gua balik dulu ya. Iya. Udah mah nggak dikasih kopi lagi. Hati-hati lu. Iya, slow. Untung aja si Jager kagak nanya tentang usaha gua. Kalau tahu mau habis gua at the Pandangan.